আজকে আমি আমাদের রাজ্যের যারা বিরোধী দল আছে, বিশেষ করে আমাদের এডিসিতে যারা সরকার আছে, ওনাদের কাছে আমি প্রশ্ন করতে চাই। আপনারা প্রশ্ন করুন, ওনারা বলে জাতির জন্য কাজ করব, ওনারা বলে আমাদের ত্রিপুরা একদম সুতো হয়ে গেছে, দিনের পর দিন শেষ হয়ে গেছে। অতীতেও আমরা দেখলাম রাজ পরিবার থেকে এমপি আছে, রাজ পরিবার থেকে মন্ত্রী হয়েছে, হয়ে গেছে। O somoyo chini raj poribar ni montri MLA bo wngjak. Keno tini Tiprasani bagwi chinta dhara kwrwi? Keno tini Tiprasani odhikar ni kok saya? Tabuk jokhon chini Bharatiya Janata Party sorkar phaimani pore keno to power, keno to odhikar, abar sabo BJP, kisu BJP ni netara জবাব দিতে পারে না, জবাব দিতে পারে না, আমি জানি। কয় বিজেপি করলে কি না করলে কি, বিজেপি না করলে গড় পাই। এটাও শুনছি আমি অনেক জায়গাতে, কারণ আমি সারা ত্রিপুরা রাজ্যে কোনো না কোনো জায়গাতে যাই। Oneke sago, BJP rok kichu khaimaya. BJP rok sago age kau rijak, BJP যা বলে তাই করে। Omono BJP rok saja সবকা সাথ সবকা বিকাশ, chwng CPM Congress siya. Age ponchayat o ekta koi ekta nok, tabo soto soto nok. Ei wngkha Bharatiya Janata Party ni chinta dhara. Chini rajyoni je mukhyamantri, jeibabe samung tango, jeibabe chinta dhara khlai tongo, ang borokno swngnai, chini ADC ni jara montri, ADC ni jara chairman, ADC ni jara netritto dirghodin rajnitik, tini borokno somalochona khlaiya. Bijoy Rangkhol birat ekta netritto, tini BJP theke হাতছাড়া হয়ে গেছে। Ang bai jara lorai khlainai, birat neta, বাড়িতে দুইজন ডাক্তার বা nogo দুইজন ডাক্তার। Tini sara Tripura rajyoni joto BJP prarthini erpore bo highest vote. Karon chwng borokni bai samung tango. Borok loa gorome rajani je mukhang bai Tiprasa, Tiprasa hiye emotion bai tini ADC sorkar dokhol khlaio chini kisu trutini karon bai. Tini ADC ni MDC rok tini ma sanai khlaikha. Ang tini sanai je chwng ADC o matro BJP ni matro 12ta, 11ta MDC chwng prarthi rwgo, baki chini sorir dol. Ei jaga chwng 10ta MDC, chini sorir dol rano IPFT rano chwng 11ta, 18ta, 17ta seat rijak. 17ta ni 07 bo kwrwi. Tini pasta seat mankha hinkhe chwng tini BJP sorkar ADC dokhol khaikhamung takhurok. Kaje tini durbhagyer karon obo sai labh kwrwi. Kaje agami dino borokno chwng proshno khaina nanai, keno to borokni power? Challenge rwi sanai samne Bidhan Sabha nirbachon, phainai ADC nirbachon lorai khlai di, omo hai khlai jodi norok sorkar dokhol khlai mankha hinkhe kokhono sombhob ya. Obo loa gorom bai olpo somoyo, 1-2 masni somoyo obo kaisa system swlai jai thangkha, oboni bagwi tini ADC sorkar. Borokno proshno khainai. BJP sorkar phaiwi rajano sotman rigo. Oi chwng sago, kisa mankhai aro kisa nango hinwi sago ta. Kokborok bai khe je kapnai bwsa khai abuk mwsago. BJP rok khe kabya jar rikhai khe ba. Tabo tai kisa kapkhai aide kisa manno, tai kisa kwbang manno, bai chinta dhara ta. BJP rok rwo, raj poribar no sotman rwo, Tripura rajyoni jonojati rokno odhikar rwo, Tripura rajyoni jonojati rokni bai samung tango, jotoni bagwi samung tango, elakani bagwi samung tango, borokno mulyayon khlaio, borokno moulik odhikar rwo, borokno bini je sadhinota proyog khlai rwo, jar karone jono sago BJP police reo kotha sunaite pare na. Obo haibo chwng khwnango, kintu police, police ni moto samung khlainai, prosason, prosason ni moto samung khlainai. Je borok bekti, bekti odhikar tongo, moulik odhikar tongo, bo bini samungno khlainai, karon bono sadhin, bono hiyo gonotontro, bono hiyo gonotontro, gonotontro odhikar tongo, je kono prosason, je kono obo tini bini odhikar bai bo samung khlaima takhurok. Oboni bagwi ang aro besi kok saliya, ani poroborti boktara norani bwskang sai khnarnai, Tripura rajyo BJP sara kono bikolpo kwrwi, ei Trinamool, Trinamool, ekhane khela tela, Tripura rajyo aro football madi aboro khela hobe hi kokhono khela hoya. Abo Poschim Bangla ya Tripura rajyo besi pahar, paharo kokhono football khela hoya. Ebong ei je Greater Tripura Bangladesh no Greater Tripura land khlainai, Assam no Greater Tripura land khlainai, Assam ebong Mizoram sorkar ganja lwngjaya. Kisu borokni neta rok sago tabuk lai, Hongso babu, omo hai tongnai ya le, chwng to Greater Tripura to mannai ya. Phainai khe chwng tama chinta dhara, aro tam tam chinta dhara khlaio, UT, UT, PUT, koto kisu kok salai tongo takhuro. Oboni bagwi phainai Greater Tripura ni kok sama glak borok. Borokno aro misa kok sawi, ADC o bo khaima glak. Ani rajyoni netritwo rok sajak phainai Bidhan Sabha nirbachon phaitwi phaitwi ADC sorkar bomo hai porjai thangnai, abono tini ang tini oro poriskar khlai saliya takhurok. Kaje ang aro bisi kok saliya, ani poroborti boktara norokni bwskango aro nangmani kok sai khna rwnai. আমার পরবর্তী বক্তারা, নেতারা আছেন, ওনাদের মুখ থেকে আপনারা মূল্যবান আলোচনাগুলি শুনবেন। তাই আমি এইটুকু বলে, আরো বেশি কথা না বলে, joto kok sajaknai tongo, tini somoy songkirno, tai srapsani pore chini CM phai tongnai. Ang aro bisi kok salailiya takhurok, oro jara ani okra chakrarok, ani ma pharok, ani nwnwi atwi, ani bai songrok.